E akuerdo ku a wòrdu firmá ta entre Setar i Wolfs Company. Wolfs Company ta un kompania ku ta hasi onderzoek riba e tereno di medio ambiente basá na Boneiru. Mi tabata traha ku nan, awor ki nan mi a muda bèk pa Aruba, paso mi lo ker kontribuí na Aruba. I djei mi a habri mi mesun kompania ku lo e ora wòrdu ingehuurd i traha huntu ku Wolfs Company pa hasi onderzoek na Aruba. Nos ta bai kuminsá awor e luna aki. Nos ta bai traha huntu ku Universidat di Aruba, studiantenan di Universidat di Aruba i tambe de huntu ku Vrije Universiteit na Amsterdam. E onderzoek ta dura un aña i mei. I básikamente loke nos ta bai hasi ta wak eigenlijk kiko e balor di naturalesa ta. Hopi biaha e balor di naturalesa no ta riba merkado, sierto ku bo no por kumpra. Anto e ora ei loke nos ta hasi ta nos ta bai wak ke kiko tur nos tin ekosistemanan na Aruba bijvoorbeeld nos tin nos coral reef, nos tin riba e parti terestrial tambe, anto ki ki servisionan e ta duna humano. Dus e ora bo por pensa nos turismo ta depende riba e beachnan, riba turistanan ta gusta bai snorkel, nan kier nan kier wak ku nos tin un bida marino di kalidat ku piskanan bunita. I e ora ei nos ta bai wak ki ki e link ta entre e naturalesa i i kuantu ingreso e ta trese nos ekonomia. Si nos sa esei i nos sa unda ta importante, nos por protehé esaki tambe pa futuro. Dus esei ta e e idea tras di henter e e onderzoek. Nos ta nos ta bai papia ku diferente partijnan na Aruba ku lo bisa nos, oke, esaki ta loke nos ta haña importante na Aruba. Nos lo tin NGO's-nan den grupo, nos lo tin representantenan di di sektor turismo, sektor privá kompleto, agrikultura, tur lo ta lo lo wòrdu envolví. Tambe parti di e onderzoek ta envolví enkuesta i sierto otro metodologianan tambe ku nos a siña den e ta yama environmental economics e ora ku bo por trese e balor na na sierto maneranan akadémiko pa trese e.